Kaihautū Ikiiki o Aotearoa kia āta haere ngā kaihautū ki runga i ngā huarahi o Te Tai Tokerau. Nā te kaha hoki o te waipuketanga o te whenua, kua katia ētahi wāhanga o te huarahi matua, ā, tae atu rā hoki ki te wāhanga o te huarahi matua 10 e ahu atu ana ki te hapori o Kaiō i te taha rāwhiti o Te Tai Tokerau. Heoi, kei te toko ake anō te pukuriri o te hapori o Kaiō i te korenga o tētahi mahere kaupare waipuke mō tō rātou tāone. Ka heke ana te patapatai ā-whā ki konei. Kua taunga kē te hapori o Kaiō ki tēnei tū āhuatanga. We do this every year, waiting for the, the flood to go down. Can't get to work, can't get back one from work. Oh, my goodness. Uh, it, every time it rains, it just goes underwater. So it's just a, it's a normal thing. Mō ētehi tāone o te raki, kei te noho taratahi i te rā nei, nā te mea he tini ngā huarahi kei te noho kati huri noa i te rohe, pēnei i te huarahi matua 10 nei. Had enough of it, it's too long now. Um, I've just been saying to the sister there, we need to make a stand. We need to do something about our little community. Kua oti kē i te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau te whakamana tētehi rautaki kaupare waipuke ki Kaeo. Heoi, kāore ngā mahi hanga puke aukati ki konei e tīmata ana mō te kotahi tau. Nā whai anō te rūhā o te hapori. You can only do so much though. You know, you can't do, like, it's always underwater so you can't do much there. So you can only do it in summer. Today was the day we were supposed to have the end of year, uh, end of the year lunch with them in Matauri Bay. So, uh, yeah, we're on our way over, hoping we can get through. E ai ki ngā mātanga huarere, mō te nuinga o te rā, i waenganui i te 30 me te 60 miromita te ua i heke ki te rāwhiti o te raki. Tāpirihia tērā ki te ua inapō, me te tai timu i te 11 karaka i te ata nei, he aituā kei te haere. We really are becoming a ghost town and this is not helping us at all. It'll go down and it'll probably come back up again tomorrow but uh, we can still get in and out. Life goes on, yeah, yeah. Yeah, just a normal thing in Kaeo. Ko te matapae huarere mō Te Tai Tokerau ka patapatai ā-whā anō hei te pō nei. Roihana Nuri, Te Karere.